Nv̀mchvng rìé, dèyaq kàngpè mòngkà tashìlv́m ang mvtú nø, Gvray mòngkàí dvta nò we angni angyaq ang rvtø̀ rìí wa we íe. Mònggàng yachv̀ng taq angni angyaq ang shvlá, angnǿng ang mvril ga nò we v̄le. Angni lvpat svng èyà ngò dvgvp nv̀mlat nv̀mpv́ng tiqtut 14 ciq taqø, Yehowa Gvrayí vyáng yaqdø̀ng wa nø vwv́llv́m rvt vnv̀m shvlá kurnip vháng ram muqlàng ram taq shvrú ngò nø mv́n yà ngà. Vrá shálv́m mvshv́lpvrá ga nò we rvtø̀ angni angyaq nvng angnǿng ang rvtø̀ wa nø mv́n yà ngà. Wedø í we nøngmaqí mòngkà kèní shá lú nìe. Mònggàng yachv̀ng taq nv̀mlat vsvng Adam lvpat taq Gainí nø Yehowa Gvray kèní rv́lshìá mì nø Eden kulwàng nv̀msvr lap Not wa tǿò we móng rvgaq v̀lá mì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 4 tut 16 ciq taq rø lúnshìe. Wedvgvp Adam nvng Gain maq yv́ng kèní cv́ngzà wàngcè vsvng nø angcèn angmùn angwv̀n vshit vzìng lú ngì wae. Adam vsvng vbat nø 930 nǿng høq shaq cúnshì nø Gain Shet maq vdá yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 5 tut 1 ciq kèní 32 ciq dòng taq rø lúnshìe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 6 tut 5 ciq kèní 6 ciq pv̀ngkaq vrøò dvgvp rvgaq tø̀mø vsvng cv́ngzàcè luq nø vzìng lú ngì. Mvgvm màshvla we wawa wà lú ngà. Gvrayí cv́ngzàcè mv́n bǿà lòng rvt gvzá nøt zā nø tǿnshì yà ngì wa nø, nv̀mlat nv̀mpv́ng 6 tut 6 ciq kèní 7 ciq taqø dvta nòe. Gvrayí nø pàcip màvl dø pv́n mv́n bǿà nìgø vsvng nø angkà mvtā yv́ng kèní shvngbe nø gvyaq nø vtv́ngshaq yvk we í yv̀ngshà. Gvrayí kàngélv́m wa í yà ngì. Wervt mònggàng rvgaq yachv̀ng nø shìwøt mvràí pumkéò døpkéò we íá mì. Yadø dvshá dvré vpoá mì we svng shànshér mòngkàí dvta nò we íe. Mònggàng yalòng mvdv̀m vsvng rì nø Yehowa Gvray kaq lá nø noq we nøt vwv́ngshì we màlá mì we. Shvgùn zàywà taq gø yalòng shø̀ nòe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 11 tut 4 ciq taq lò rvgaq dv́myàng køp svng nøngmaq màkanglv́m dvpvt nøngmaq dvgùng la dvshvng dá rò dø nøngmaq vdè dvpvt wamà gvdø̀ng tiqlòng shvzø ngì wa nø muqlàng rǿnkéò we muqtu chø̀m tiqlòng waì wa nø vrùnge wae. Mònggàng wa we nø vsvng rì svng gø tǿò we íe. Rvgaq svng gø tǿòe. Wervt mònggàng yalòng angni angyaq nø yadø vlíng vpo nø yvk we gvyaqshì we mvgvm màshvla lù ngí dvchiqò we í ráì we svng shanshér mòngkàí dvta nò we shø̀ nò we íe. Vsvng nø tiqpv̀n tiqdvcì wa í rvt tiqpv̀n kà wawa shø̀n yv́ng kèní yadø wá lú nò Gvray kaq vtù we bv̀nlì dvbù ngà nà rvt angmaq kà la màzake dø tagǿ tapv̀n kà lvshø̀n dø wá ràe wa nø Gvrayí kà màza màcíngke we dø wà yà ngà kàngé yà ngà we tiqlòng íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 11 tut 7 ciq kèní 8 ciq vrá wamà muqtu chø̀m gø màwáshaq làng yà ngà, màdvdv́ngshaq làng yà ngà. We wamà bø̀ng nø Babel wa nø tǿ yà ngà. Rvgaq dv́myàng køp taq shø̀n we svngpv̀n kà nø weyv́ng kèní kà vkǿn dvzá rò nø angmaq svng vkang dvzv́r yà ngà we íe. mònggàng yachv̀ng mvdv̀m móng døngtáng kaq svng vsvng rì nø Babel yv́ng kèní vshiná mì wae. Vsvng shvngbeí Gvray kaq mvshá bǿà. Gvray nø v̄le gø mvlá nò màdvda mò weí yà ngì. Cv́ngzaq wàngcè vsvng shvngbe nø angkíng nǿng Yehowa Gvray kèní vcā rá mì nø rvgaq dv́m yv̀ng vl we shǿngcá lóngcá rì, nìnà rì, rvgaq tø̀m taq vl we dvrè rì svng noqò vpǿò we wawa wà yà ngà. Mèpvng nø cáng Satan dvtánshì weí cáng kǿshì noqò shvrú ngò nø dvgò dvgvp zíò nø cáng kaq noq yà ngà. Yalòng nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru bok taq gø v̄le. Vrá vdèí rø mò rvmùò we vsvng cø̀mla angcì angkàng maq muqhang cø̀mla rì wàò nø noq lú ngà wae. Mònggàng yachv̀ng vsvng rì angni angyaq nø dvmø̀ Gvray màdá vmàn nø v́l vdu yà ngì we dèni shànshér mòngkàí shá dèzá rì we íe. Yadvgvp yarvtø̀ nø Yehowa Gvrayí vsvng nø vmàn yv̀ngshà angni ang rvtø̀ íe wa lòng shá dèzá rì we íe. Wervtnø nv̀mchv̀ng rìé, nøngmaq nø jø̀ngjǿng Gvray mòngkàí dvta nò we rvtø̀ angni rì kaq svng shvlá wa rvwa nìnø vyáshì nø cúnshìlv́m dvzaqshàí wa nø Gvray mòngkà kèní lvp we yayv́ng na ròe pv̀mrà.